Bw'omuguzi. Wiyake gima umwanchi umurigereria bwegetaseni kia Ndizi TV nebiro binde nende tokumera na asemesa ya mangana majia elinde ngomanye nara yabereka gokorekana kurwa chingongo chionsi inyechense manchi umurigereria chinga kitoro che nigo aboncheria abakaba ke kurwa se county ya Nyamira babeire bagosemegwa chinchera babwenete goikirania oboncheria bwabo nabo igo kweneke bnango tumika bale ebesa yabo oboronge nabo igase county ya Kisii nigo toro chabalimi baba gwesokia bene nabo igo konyora amaigelio nababwenete gotumika biogas mwanchi murigereria ayongati ali nkwariganete ase ebirebiga kolende ntochiko cha asegekege kerebosio elinde tobeto gosanga amange asinchira yobwenge nabo kwenda gutubwata sinse mwachi chimitandao asinsemo ya Facebook Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News, website www.ndizitv.net ireterene Rubo Frida nolio kweneke buna chibi channel yogira kwekera sole asenchire ya benene resara momanyi na sinsemo chibiorokelio nigotokubwatenere Lydia Mosengo ira nanda segekegeke elinde ngumenyi amange. Abalemi kurase county ya Kisii nigo babeire bagosemegwa chinchira bagotumika biogas ase baba bagoikirana sensemeri ya ATC erinde kweneke buna nkonyara bali amaigelio amaikirano okwana bali babete bakoegwa biogas yogo se babete bagosomegwa chinchira cyoko yitumika nigo babeire bakogokera egetambukire serikali ya county ya Kisii yaberege kuimukia erinde kweneke buna ngose myabale abalimi ase okuyetumeka ntwanyora news yogo sira kwa endugu yaito orenge omochumbe obomachoge ngima amona inde nakoba omochumbe obomachoge chache oyo minto mheshimiwa Simon Ogali Arama kwa niaba ya machoge baborabu na machoge kwa ujumla n'abagusi ndagete kuru engora yana se familia yoyo minto omweshimu Ogali no montolengo Ogega from Bumachoge Church, particularly Ogembo Division and Kebero location. I'm a beneficiary of this program since last year, where the biogas was installed in my home. And since then, we have benefited mainly from 2 or 3 things. Because now I cannot tell you, we don't buy gas. We used to buy gas. We don't buy gas. We used to buy topping. This fertilizer for topping. We don't buy. It's in print, and that's the main reason I'm very happy with the biogas. Since then, it is working up to now. For that question, so Systema Bio works with smallholder farmers. Our objective is to help farmers convert the waste that they have into energy. So basically, farmers who have cow dung, pig dung, or poultry dung are able to convert that dung into energy in the form of gas and also generate biofertilizer that they can use to improve the soil health. Yeah. For how?
Magega yogosira kuyo kabeire omubunge obumachoge chache Simon Ogari nigo omubunge kurasensemo ya machoge burabu abereka gwesoke bene nabayigo gutuma engora yaye yabene okwana nigo ainekebna Ogari nigari ngomurai bwa maskani yobetega gwikirania amagendero ase chinsemecho nanyana bo nigabaga kwenekebno kuno gwako kanene korwa ase kiama kelgia ODM ntwanyora news yogosira kwa endugu yaito orenge omuchumbe obumachoge ngima amona inde nakoba omuchumbe obumachoge chache oyo minto mheshimiwa Simon Ogari Arama kwa niaba ya machoge baburabu na machoge kwa ujumla n'abagusi ndagete kuru engora ya nase familia yoyo minto omheshimiwa Ogari no muntu orenge straightforward no muntu bwato musimamo na ndo muntu orego tebi straightforward ekerenga kiria bwate ase ebirengera biaye yena sare nene sana ase amogusi na anene muno ase fraternity ya ODM kagera mumanyete bunanje no mujumbe gwe kiama kia ODM Ogari garenge e follower ye kiama kia ODM na asare ngaboneye abantu ba ODM nko bakira pole nande nko basaba togendere gusabire familia yoyo minto Ogari ntwagenda orro lero chinza isano na isato meroberio ya chakire meroberio ibune ko nagosuka kuchibusyo ntonyare ko ba information elinda abantu ba minto engakiyo komoenia oyo minto Ogari gegoika basaba so bonge mochiche elindi tonyare ko bane family toye ni endugu yaito asencherere ya masikani Ogari no muntu akorera abamachoge n'abagusiko ujumle gasi as a dedication na commitment ya igoro mumanyete ngere na anyarete kuba omu assistant minister o trade amona nonye transport ase igo twanyorire asarere nene lakini nonye ni ntwenjera na reyo ase bono egento toranyare go kogani kurwa semole tikatogendera gusabire familia ye ekere togendete ne sabari ye na information bune go chikonyara ko bage gocha esengenjo ni ntuto kwereire nto beto konyara ko barangerie tonyara ko ba details lakini ase bono gendera gusabire familia ye abamenyi bekenyoro kia Mwamugesa 1 ikigotoka ime ward ya Kitutu Central ebunge ya Kitutu chache South County ya Kisii nigo bali no mochano monene maega yokonyora omubere bw'omusubati oyomo emambya ya lero okwana no motureti nigabaga kwenekebwa no musubati oyo nigaro monchirelia ase chiro ya daraja 2 ase kulende bagania eserekali gokora obutuki elinde kumanya ekikiriretere gusiria obugima bwaye nanyana boni gabanyanyimbo baba gwikirana ase chinsemecho nabo gochaka bene obutuki ase omubere bw'omusubati oyo obagogwikigwa ase nkendu koli Maria tankuru kwe bari mukera makoli kenye kenyoro kiane nincengo gwakirisa mutureti bw'ikenyoreke wakibona mambito arangeli bunarangeli kuri nyumba no muntu nakwete mugondo gwaitoga nabanacha nakikiso nanyororo maene musubati narokwete okore biasara daracha okoni byabuso ero gotwaniri byabusechiro ono twakumiri obwalifu bwa gutoka mboro byobo bawocha goito muntu busaigo kwani byabusechiro twakumiri sana wakore biasara daracha wana kera twachikurigereri gweta twanyora samanyi ngare rito barindiro korana riba muiterete nesimi yaye nerega twanyora insabo ntoma itene yabali fwa wa muitete gosene yaye wono tunabasigari tuganyete lakini baikire bagambe baikire tumanya korora rinde obotuki bochake sana niya obosalimu nobo korora bachakire kunywe binyuwe bibe na ibikora bya leta maafa buna na kia kogera
abaibori korwa seskuru yoboroso yari asibo nigo besokire bene nabo igokorwa ekerero kiabo gochia ase serikali kobwatkana na magacho amabe ase eskuru eyo osangani-go baimurungania okobora kwebirasi okobora gwechinyomba chia kebara nabo igo okobora kobisi yomorokia omonene nigo babule babwatani korwa se wizara yechisemi kobwaterana na serikali ye county ya Kisii erinde kweneke bnankwaga chabale eskuru eyo erinde chisemi gokorekana boikirano morai we skuru yari asibo primary twakira igabuna abaibori karatorigerete skuru yeito na batoroche ego koribu yase asemo yisemi otatiga nigo tuebiru ase kwiranire maega samagenderero serikali yeito okoranga ya tuebirake ekiagera onya abantu bali tochoreta barai baito baratorigereri buye ekiagera none birasi tobwata ne birasi biagaje tukare biasindereretu birabasa kogwera abana nabo igo nonyine kirasi ngireki agwetega tukaereria serikali etoroseri abarai baitu na tu abachorete kurwa mwa MCA baka mwa MP pamintorende motorigererie kiagera kibasa kia magendero CDF ne chinde motokonye birasi ebiga bibasa kugwera abana no mucyoyo bunoriga igo aba muntu ararwera ndonse ntubwatinjirende yo kogendereria tatigana serikali torigeretie kiagera nere gotoa amagenderero egotoroseri moranje moto inyore una barai baito hindu tuigu yanga nto chariria agera tokorere toirane rimbu yamana serikali kiagera serikali nere gotoroseria amagendero bunai yesu kuru yeto nega netia mangana mange moranja wa musio ito wa mupio ito watera na motokonye skuru yetegere egwene wone chicho buna bono chinyomba cyo bachani moroche bimwane bikabiri ebisinini ECD igo bagotumia chicho chia abantu abanene iyere bobe ekiagara yere risiki abana bakemba takere batwale chicho chiabo cyo bachanu nonyene nyomba yabo bagachire twekirasi kia kore tuya igorende mwa MCA koranje urigereria mangana aya egere okonya SMA nonyene obisi omwalimu eyo mwalimu tabwati obisi yae ne kirasi ya sareti gweke mo gikarosi gwa obisi bono renda mangana ayo moro chinga serikali mututigete magega tokonye kere none mwalimu atwara obisi yae asakwariganiria abageni nonye miremende yarorekana egere sukuru yarorekana buna chisukuru chini abasae abang'ina nabo igo bari bagokora obonchereria obokoboke nigo basemirigwe chinjera bagotumika ebesa okwana maga yokonyora amaigirio igoro yogotumika kwenibo inse yomoroberio ojinwe bodaboda oyo okorwa ase sub county ya Masava North nigo abonchereria bana bodaboda bagokera omoroberio oyo bagokoretwa asibarene kiombe gia DT Global bakubwaterana na Mastercard nanya nabo nigo abana boda abo baenekia gosemi gwa kigima nabo igo gosegeta ebyombe binde kubwaterana elinde koeneke bunango ikirania bale amaigerio ase chinsemo ao Lewis mukaya nde chairman ya Ligo Maward lero twatwarire seminar nene ya Global TT na Mastercard bagotosomi igoro ya ingenjo tubwenete go komenya na ingenjo tubwenete kurinda chibesa buna abana boda ase binde itu asomiru lero ni chairman executive ya kire stage koruga chuba ward na Ligoma ward baumira na ase Ligoma all ase banyara bagosomi guna kibago chikokore kwene aba asomiru mbachi kwenda gochia stage chiabo bachikweresa members babo ikibanyara bagosomi ntwanyora skills life skills na ebinte binge twanyara togosoma stress management na ki symptoms cha stress na ki manage stress ne binte binge ya abarai baito gagika muranje boda sector ne sector egotumeka chipara moto akikisire mororenga chipara chetu chaberi chingiya na inde mororenga security ntubwate isaine asoko kole binta sobwamo na litorekera ni mikakati ya ito kose vision 2030
ntubwate birengereria biya naende ntucha gukonya nse bese echi chia boda boda ne chia DT Global na Mastercard echi NGO to kwegota bwati kiombe nale gusaba bali bande bale amabana boda boda basoe bamo babe in groups batware byombe chibese echi chiko ba donate through ebyombe tali beso kweguje kubeke mu buko so nale ko request abana boda boda baitu masaba no tingima whatever you see as nale murai bamo morosi kiombe ekiombe na goju muntu na bigo bya konyira abande including into na bya tusukiri so nawo saba abantu baitu babe byombe masaba no diete ngima nale batu ayi certificate cha social service goju muntu amayanaro maya yokumi amatuko abere magega hiyo muliro gotiboka ase skuru ya baisike ya Isiolo nigo obotuko bogokira rero omuliro bagokwenekigwa ase skuru ya bamura ya Isiolo chingumani go chikwenekebna omuliro yo nigo bete kugotiboka chingake aborkyo bali basoma margoba askolinde batemete kuyolimia kolinde bakaingirwa nonya nabo nigo abalimi muliro babete bagokirana ase nsemeyo nabo igo tolia egati yebinto Mancho murigereria kurwa sorbo teruninga na ikiromo elio bokumurikira mangana majya asebire biga kolinde toska tonyegerage kuraga ensa eyemono chikumirana nere amisi Josephat yakomanya sinchira yobekirano nabakwenda gutobwati asinsemo chiche mitandao asinsemo ya Facebook Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News, website www.ndizitv.net mega chikamera soko nekebna ebichana bayelio gida gwekira sole asenchile ya benenere Sara Mumanyi na stinsemo chibirakale tobeto kubwatanere Lydia Muse na incheria ne Kerubo Frida twara obuligelia Buruya.